Когда мы начали свое путешествие на беспилотном такси Уэймо, что-то мне подсказывало, что я уже когда-то видела что-то подобное. И тут я вспомнила сказку по чучьему велению, где Емеля ехал на печке. Конечно, мне от этого стало еще веселее. И кудри, кому мои русы достанутся, расчесали. Не догнать-то за печи. Подписывайтесь на мой YouTube канал. Впереди ждут интересные видео. Берегите себя и своих. Мыйын YouTube каналышке возалтса. Ончылно оҥай деч оҥай видео-влак вучат. Шкендам да йӧратымыдам аралыза.